Panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurée geutanyoe bersama abon beserta ummi serta dewan-dewan guru. Kemudian, nyang ulôn tuan mulia khatib masjid, Abu Imum Syik, Teungku Syik dan Teungku Imum, dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak watée nyang singkat nyoe, memang hana tasengaja keuteulat. Ya, jadi nyang hak nyang berbicara uroe nyoe Ummi. Ummi teungoh memang badan kurang sehat. Na meukeue biko keureuja di sinan, neuthèe-thèe ka nyan hinan. Ka teungoh kalon na meuto. Ka lalée di sinan, maka barô geupeugah bak ulôn tuan, nyan ka troh nyan. Jadi ulôn tuan pih teujak rot nan, teujak saweue trok sifeuet limong ilée siat, hanya barô jak keunoe. Nyan, jak saweue keudeh siat, lheueh nyan gisa barô trok keunoe. Nyan. Jadi hana teupeugah sisat jalan, jalan hana sisat. Ureuëng hantom meuku droe sisat jalan nyang sisat, jalan nyang salah. Droe geuh hana salah. Jadi kamoe meunan cit. Hana peugah kamoe hana salah. Nyang salah, jalan banyak salah. Ya. Jadi, watée ulôn tuan nyoe kheueh di tanyoe, mudah-mudahan ngon nikmat Allah, nikmat Allah cukup le. Di antara nikmat Allah nyang cukup that le geubri lé Allah keupada geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Nyan seutinggi-tinggi nikmat. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Meunyoe taneuk hitong nikmat Allah, sunggoh han ék tahitong. Tapi nikmat nyang paleng rayeuk geubri agama keupada geutanyoe, geubri iman. Taturi geubri Islam lé Allah keupada geutanyoe. Iman nyang peutama wajéb tameuiman keu Allah, keudua keu Rasulullah, lheueh nyan wajéb tameuiman keu kitab Allah, wajéb tameuiman keu malaikat, dan wajéb tameuiman lom keu na uroe kiamat. Geutanyoe lheueh udeb geupeumaté lé Allah. Geupeugah lé Allah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un." Kiban takafé keupada Allah, taingkar peurintah Allah. Seudangkan geutanyoe asai jih hana, lagée maté hana. Dan nyan geupeuudeb lé Allah. Lheueh geupeuudeb, geupeumaté lom. Summa ilaihi turja'un. Keumudian geutanyoe geukeumbali lom keupada Allah. Peue nyang tapeubuet di uroe nyoe akan geubalah singoh di uroe kiamat lé Allah. Karena geupeudeb geutanyoe lé Allah di dalam tujoh boh alam. Nyang peurtama geupeudeb lé Allah alam zuriet. Keudua alam sulbi, geutanyoe meulalui sulbi ureuëng syik agam, meuminah lam rahim ureuëng syik inong. Keumudian alam bumoe nyoe alam nyang keupeuet, peunentuan naseb geutanyoe gét di uroe singoh, uroe kiamat, meunurot taat, tunduk dan patuh bak uroe nyoe. Bila uroe donya nyoe salah tapeurgunakan, peunyesalan nyang keutip, nyang udeb abadan abadi. Lheueh nyan barô alam barzakh, alam kubur, keumudian barô alam mahsyar, keumudian ya alam nyang keukal. Meunyoe geutanyoe ureuëng taát Allah geupasoe lam syeuruga, geutamong teumpat beunikmat-nikmat nyan hana sawét lam syeuruga. Hana payah jak lam sawét lé, hana payah jak sie geutah lé, hana payah jak broh leumo lé. Nyang balasan ureuëng geutanyoe taát uroe nyoe keu Allah, geubi teumpat dalam syeuruga nyang teumpat beunikmat-nikmat. Nyan hana WC iék, hana WC iék, hana teungeut, jeuet meunyoe teungeut taéh ju inoe. Ya, hana masalah kadab, uroe akhirat hana lé teungeut. Nyan. Jadi, balah geutanyoe hék tajaga amal seumayang jinoe, gét tapeubuet lagée geuyue lé Allah, nyan ban geupuwoe geutanyoe alam terakhir, alam syeuruga. Hana teugét tapeurgunakan bak uroe nyoe lagée geupeurintah lé Allah hana taát, singoh watée uroe kiamat hana lé jeuet keu manusia. Nyan. Geutanyoe watée jinoe jeuet nyan keu sabab wajéb tameurunoe limong boh, nam boh rukon iman, limong boh rukon Islam. Teuh limong boh rukon Islam, masôk ucap dua kalimah syahadah, taseumayang, taboh zakeuet meunyoe na troh, tapuasa Ramadhan, taék haji bila na mampu. Bila geutanyoe gét tajaga lagée nyang neupeurintah lé Allah uroe nyoe, akan geupeutamong dalam syeuruga, dalam syeuruga nyan nyang udeb keukal abadan abadi. Siuroe-uroe dalam syeuruga seubandeng 1000 thon uroe donya. Seumeunjak Nabiullah Adam hingga kiamat nyang duek manusia 7000 thon tujoh uroe-uroe kiamat. Udeb jinoe simeunét, 2 meunét akhirat. Nyan. Meunyoe udeb lam neuraka, hana treb siuroe-uroe dalam neuraka, neupeugah lé Allah, "Ka khamsi alfa sanah." Seubandeng siuroe seubandeng 50.000 thon. Nyan siuroe-uroe udeb dalam neuraka seubandeng udeb 50.000 thon. Meunyoe meunan, nyoe kheueh lé geutanyoe tabeuet ileumèe tauhid. Dalam ileumèe tauhid, Allah Taala na nan 3000 boh nan nyang geuseubut lam Al-Qur'an, 99. Nyang wajéb na nan Allah Taala lam até, 20 boh nan Allah Taala. Di antara laén wajéb taiktikeuet Allah Taala punya sifeuet ilmu. Geuteupeue trok lam até, "Wallahu alimun bizatis sudur." Geuteupeue lé Allah trok lam até teuh. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Geuteupeue peue nyang tapeulahé, geuteupeue peue nyang tasöm, geuteupeue peue akan uroe geutanyoe maté, bumoe toh, teumpat toh, nyan jeuem peue, uroe peue. Keumudian Allah Taala lheueh neuteupeue meunan, kon sekadar neuteupeue, neuluem geutanyoe lé Allah peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét. Ata nyang ka neuluem nyan neusaksikan keu droeneuh Allah Taala. Ata nyang ka neuluem nyan geupeubeuntuk amal geutanyoe. Al-Hasibu jalla jalaluh, neupeuet peukiraan. Al-Musawwiru jalla jalaluh, Allah Taala geupeubeuntuk amal geutanyoe. Takheun la ilaha illallah, jeuet yue keu nikmat syeuruga. Takheun sikrek la, Tuhan lhée, lagée buet Nasrani kheun. Nyan seulama-lama di uroe kiamat hana teubiet-teubiet lé lam apui. Geupeubeuntuk lé Allah. Keumudian Allah Taala geupeugét peue nyang tapeugah neudeungoe su lidah, neudeungoe su lam até. Dan neukalon Allah Taala hana teudinding. Allah Taala beubeda ngon tanyoe, mukhalafatu lil hawadis. Rasulullah neukalon Allah Taala bak malam Mi'raj, hana teungoh peugah bak tanyoe, hana peubandingan. Keumudian Allah Taala neusaksikan keudroe, neuboh saksi peuet droe ureuëng laén. 2 uroe 2 malam, Raqib pasangan Atid, Kiraman pasangan Katibin, geusoting geucok peue nyang tapeulaku lam donya. Meunan abéh maté geutanyoe, sidroe-droe ureuëng geutanyoe peuet droe gobnyan, ka abéh tugaih gobnyan. Ata nyang peuet nyan watée geuyue sangkaikala teurakhé lé Israfil, teugeuncot geutanyoe lam uruek, geupuwoe amal, surat amal nyan. Wa amma man utiya kitabahu biyaminih, ureuëng-ureuëng nyang geujok puet, na teupuet keubaikan lam donya taat Allah, geupuwoe geutanyoe, geucok surat uroe uneuen. Fa yuhasabu hisaban yasira. Nyoe ureuëng jok surat uroe uneuen, nyan geutimang amal deungon cara mudah. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih. Ureuëng-ureuëng peulikot peurintah Allah, geujok surat amal geutanyoe rot likot rueng. Kiban surat amal nyoe tieb-tieb uroe geutanyoe, uroe malam, geusoteng amal geutanyoe kamera lé dua droe malaikat, Raqib pasangan Atid, Kiraman pasangan Katibin. Nyan singoh geusatukan ubena nyang ka taduek lam donya lagée seubangsa surat, kaset TV, kaset CD. Geudatangkan meunyoe amal geutanyoe brok hantom tasalat Allah, geujok rot likot, muka-muka likot, wa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ka pasti geutanyoe tamong neuraka. Ureuëng nyang tamong neuraka, watée geuneuk tiek lé malaikat lam neuraka, geutanyong, "Jameun watée ka duek lam donya na trok nazir ulama geujak peugah lé Allah soe nyang taat Allah geupeutamong lam syeuruga, soe nyang maksiet keu Allah geutamong lam neuraka. Soe geutanyoe udeb donya na taseumayang, na tapuasa, na zakeuet dan sebagainya, akan geutamong lam syeuruga. Soe nyang maksiet lagée kah geutamong neuraka, na kadeungoe?" Qalu bala, na kamoe deungoe. Bal kadzabna, tapi kamoe peusulet, kamoe anggab remeh ulama, kamoe anggab remeh ureuëng beriman. Nyan barô takheun, "Lau na'qilu au nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir." Kira watée lôn duek lam donya, taat, han jeuet lôn keu asoe neuraka. Ya. Teutap geutiek. Lheueh geutiek, geukirém lom malaikat. Geutanyong lé Allah bak malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Ka coba kah lam neuraka keunoe? "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng seumayang lam donya, kon ureuëng puasa, kon ureuëng tem bi zakeuet, hana meutem tong aurat. Nyan. Leupah nyan, Beutôi ikheun lé apui, lôn apui, lôn amal kah. Wah kah ka sia-sia hak Allah. Siuroe seumalam 24 jeuem geulakée lé Allah geuseumayang habéh sijeuem han kapeubuet. Nyoe keu lôn amal kah, han kaseumayang dikah lam watée luhur. Nyan jikheun lé apui. Kaci ingat, duna nikmat Allah. Boh jinoe geutanyoe, yoh gohlom jipeuingat lé apui singoh, jipeugah lé, duna nikmat Allah. Nyoe jinoe mi aneuk mata dua aneuk. Ék neuh i Banda Aceh meuh milék geutanyoe. Gadôh dua aneuk mata na pat bloe. Ék neuh i Banda Aceh meuh milék geutanyoe trok u langét keudeh, kaya teuh. Gadôh dua aneuk mata na pat tamita? Hana, na rayeuk nikmat Allah. Teukeudi gadôh lidah, ban saboh manusia luwah meuh milék tanyoe trok u langét keudeh. Gadôh lidah, gadôh su, na pat tamita bloe, tabloe lidah? Na rayeuk nikmat Allah? Nyan. Nyan keuh ban, meunan ban peundeungaran, nyan ban peunglihatan. Lheueh nyan, udeb nyoe geuboh akal. Geupeuudeb. Watée uroe nyan keuh, watée lheueh jiapui jipeuingat lé apui meunan, na rayeuk taingat nikmat Allah? Nyan. Uroe nyan barô kheun, "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, neukeumbali lôn lam donya. Lôn neuk seumayang, ya Allah, lôn neuk taubat. Beudeb lagée biasa sithon jeuet mantong, ya Allah. Hana sithon sibuleuen jeuet. Hana sibuleuen siuroe jeuet. Hana sibuleuen siuroe sijeuem jeuet cit. Hana sijeuem seumeunét jeuet, ya Allah. Hana seumeunét neupeuudeb mantong walaupun azeueb lagée biasa, seukada lôn baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana trok sikhan meunét. Nyan ban watée umu, watée hana lé, na pat tabloe. Nyang teungoh udeb hana tuho ba udeb. Aneuk batée thup lé taseupôt. Bée beukah pangko nyan. Thap thup, thap thup. Aneuk geutanyoe nyan, bak ureuëng péh batée han deungoe jih. Nyan. Ya. Meunan cit peue laén bak taboh umu, padahai teuh hana lé umu, sikhan meunét meuyum. Hana pat tagantoe. Nyan meunyoe salah dipergunakan udeb, lheueh nyan jijak lom apui. Nyang apui nyan cit lam neuraka nyan binatang buas meuribée macam. Na trok singa dari apui, kala dari apui, sigoe jikab lé kala nyan 1000 thon han gadôh bisa. Di singa, ijak dari apui, lôn amal kah. Wak kah ka sia-sia hak Allah. Nyoe lôn keuh amal kah. Ji singa nyan jikab lagée rimueng jireupah kaméng, lagée singa jireupah kaméng, nyan keuh meunan jireupah geutanyoe lé singa dari apui. Jipeugah lôn amal kah. Jimamoh lagée jimamoh rimueng, jimamoh ulée kaméng, trap truk, trap truk, nyan keuh meunan. Nyan, meunyoe meunan, nyoe keuh hikmah geubri udeb. Bila geutanyoe na taát Allah geubri udeb, geutamong lam syeuruga. Nyang geupeugah watée geutamong hana teubiet-teubiet lé seulama-lama. Watée tamong lam syeuruga, manusia rupa lam syeuruga, buet ngon segala-gala rupa 100%. Geupeutrön lam bumoe 1%. Dalam 1% nyoe, geuweuek lam 100 rupa, dan dalam 1% geuweuek 100, geujok keu Nabi Yusuf, geujok keu Rasulullah, geujok keu Nabi Adam. Saboh dia geuweuek 100, 99 geujok keu ureuëng nyan lhée. Geutanyoe meunurot lagak rupa, 1% dia geuweuek 100. Meunyoe watée woe lam syeuruga asli, geupuwoe geubi rupa nyan ban 100%. Nyan. Meunyoe ék indah ureuëng jinoe, 10.000 kali teuk lagak dalam syurga. Geupeugah lé Allah, "Wa hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun." Dalam syurga hurun 'in, bidadari. Bidadari nyan pakaian 70 lapéh. Dalam silapéh 70 warna dalam sijeuem. Meunyoe 70 lapéh, 70 kali 70, 4900 warna dalam sijeuem tuka-tuka. Nyan. Dalam 70 lapéh geuibarat lé Allah, ka amsalil lu'lu'il maknun, lagée mutiara nyang mirah dalam kaca nyang putéh, lagée nyang mutiara nyang mirah dalam nyang glah nyang putéh, dalam kaca nyang putéh, seolah-olah hana pakaian, nyan dub indah ureuëng nyang tamong syurga. Meunyoe glah, dalam nyan ié mirah, peue nyang deuh, ié mirah peue glah? Ié mirah. Nyan. Wa hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun. Wa lahmi tairin mimma yashtahun. Sie cicém nyang tarindu. Cicém jipo meuribée-ribée jih. Jijak dikeue teucakoe lé cicém, "Hai Teungku, hamba Allah nyang taát Allah lam donya, sie lôn mangat that, lôn geupeulihara lé Allah di aras. Lôn jép ié krueng salsabil, lôn pajoh boh kayée pulan, cukôp mangat. Neupajoh lôn, ka hék neupeubuet ibadah, neupajoh lôn." Lheueh cakoe jak bak jaroe, tapinah kulét dan tuleueng, taát nyang peurtama cukôp mangat, keudua leubeh lom mangat, keulhée leubeh-leubeh mangat. Meunyoe pruet lom nyan thôb beutôh. Ya, karena teunaga pajoh pakai makanan lam syurga 100 kali. Ya, meunyoe aneuk muda geupajoh bu dua ék, dua rumoh ngon ék minyeuk, leubeh sigoe duek nyang keu 200 kali nyan. Meunyoe pruet lam donya, thôb beutôh, mangat that-that. Meunyoe makanan donya, tapajoh sie kaméng saboh cupé cukôp mangat, keudua mantong mangat. Keulhée ka leupah mangat nyang ka uah teuh, hana lé mangat, ka leupah mangat. Ya. Jadi hana geuboh droe nyang lagée trok uah. Tapajoh makin, tapajoh makin, tapajoh makin mangat. Nya. Dan hana payah tuh ék pih deh. Hana WC lam syurga, hana WC ék, hana WC minyeuk. Nya. Meunyoe tanyoe tapajoh boh jengkol, tapajoh nyoe, 10 meter ka ubé abée nyan. Ka ubé kilék teuntang geutanyoe. Jih deh hana boh wangi-wangian, 500 thon peurjalanan-peurjalanan ka mubé wangi-wangian nyan nyambat. Lheueh tapajoh bulée ngon kilék, jeuet lom lagée sot cicém bru ipo. Meunyoe sakét pane jak theun, jak theun. Jeuet cicém donya iplueng. Meunan wa fakihatin katsirah, buah-buahan le. Buah-buahan nyoe kayée di dalam syurga ukeue jih di langét, dalam tanoh. Jih boh kayée nyoe, jih jak beuet tanyoe. Tanyoe tahawa teuka ié payah tapeugét tupée di lé nyoe manyang. Jadi kon jih jak beuet tanyoe. Nya. Wa fakihatin katsirah, buah-buahan le saboh tabok 10 ngon toh. La maqtu'ah, hana putôh-putôh, wa la mamnu'ah, hana soe tham-tham. Nyan. Jih deh, lampôh syurga hana luwah, sidroe-droe ureuëng nyang taát Allah, seuluas langét dan bumoe. Meunyoe lagée nyan kan, ho.